Hello Don Marlia tum pinili nang le tum aphan isi recipe nang apiklang ipu lake tharvia kimen akreng lasi nang le tum nang lang dunik tha lasoa recipe lake bang ajat tum ke hedi bia punoi party punoi ajat alongon seta latum ke akidok las ke nang vegji lasi lasoa recipe sinili nang apiklang ipu to lasi lasoa recipe along ko ppc ke nang ima nang le tum nang lang dunik tha recipe bang le pangceng pon phitlo nang so recipe long kenangi lake bilahi lake tharvia kreng lapen birik akreng dhania jira noklang lapen jangthu lapen ingti lancot lo to pangceng pon phitlo nang nona bang ke kerahia bang pasu paprang po kerahi paso paprang det lo pro tangte nili ko ppc ke jok jima lase nang letum nang lang donik bomon to tangte pangceng pon phitlo nang recipe bang le nang letum ta nang lang donik tha lapen try tha